Pass auf, schickst du mich dumm. So, Manni, wird des nie was mit der geschwindelten Heirat. Zum Sommerfest gehen. Ja, schick ihn dumm. Oder Beschäftigung. Pass auf, sie macht Brotzeit. Meister Alois. Meister Vampirtreffer. Sich Madison zum Feind machen. Wer ist Madison? Kennen wir die? Die Madison von Watson. Da sind wir schon Minus. Ja, Mann, plaudert einmal. Baumhaus, nein, Mann. True no. Okay, Buam, stehn da. Am Sommerfest. Jack Banshee. Ein Killer. Apportieren. Ach so, das ist ein Werwolf, kann das sein? Der muss es ja angeln. Ja, pass auf, den werden wir gleich mal ein bisschen kennenlernen, den guten Mo. Hey, da ist er, der Köter. Ja, ich merk schon, da in Sunset Valley wohnen lauter Damische. Liegt nicht an die Bayern. So, dann werden wir mal den Bauch kraulen. Pass auf, bisschen Romantik. Ebsti dorn Popnon, Ambibalagan Imorkirk. Ein paar Komplimente, gell? Dann kriegst du schon klar. Fulda. Fulda Gagna. So, Telefon, ich hab keine Zeit. Bin beim Flirten. Yort, yort, yort. Di Jawam Tipa. Ja, Grellick. Ubala. Der Gunter Krusel. Was ist das? Das ist ein Typ gewesen. Ah, Zandatu. So, was haben wir da? Der Wickerl beim Wettessen. Schau her. Der König Ludwig frisst sie tot. Ja, pass auf, der Jack Bunch. Er ist Jungfrau. Ja, pass auf. Anmachspruch. Zirkt immer. Wie schaut's denn aus? Mag er flirten? Mach noch mal. Pass auf, ein Brot kann der brauchen. Nipablu. Sovereign Ray. Bujani. Jetzt hammer 1 Dollar erschnorrt. Sabun Ray Bu. Ah, Smushla. Jetzt hat der mir, was hat er mir gegeben? Eine Mikrowellenmahlzeit, ja gut, die frisst alles, gell? Wenn's sein muss, dann frisst er aus dem Mülleimer. Ja, pass auf, der Wickerl, der is wieder daheim. Dubi winna florks, yeah? Crow. Pass auf, Wasserbombenschlacht. Bleebor. Natürlich im Wohnzimmer. Wo sonst, gell? Chimala kanakasere. Keresere kipo. Mari. Macheri? Tumbaloo. Tanaka Marana. Shani. Ja, hat der den? Ah, Fia. Im Internat anmelden. Warum? Ach so. Die Hutzi-Putzi-Grundschule. 1600. Kann ma nicht leisten. Pass auf, nach Hause einladen. Ruf se mal an, die Madison. Vielleicht magst du vorbeikommen zum Streiten. Wobei, geht gar nicht. Scheiße. Ich wollt nämlich daheim streiten. Der Eisenhut. Ich hab doch, wart einmal. Spezieller Samen. Ab Level 5. Scheiße. Hab ich noch nicht. Der hat ein Oberstufendiplom. Ja gut, hängst du hin. Ja, pass auf, Bredel. Wie schaut denn aus? Die frisst schon wieder, gell? Ein Grußkartenfoto machen. Gesicht bemalen lassen. Wie schaut denn aus? Wo krieg ich ein Foto? Da geh mei. Da hammer was, hammer da. Ach so, Marienkäfer. Ich mein, ich fang lieber nicht. Sonst frisst den Käfer zusammen. Ja, pass auf, der Nick Alto. Ihr Chef. Den schickt ma Liebesbrief, gell? Geht schon. An so en Chef muss ich dran halten. Ja, so, wie klappt das? Tut er chatten. Statt chatten kannst du Brotzeit machen. Einmal essen und dann pennen gehen. Scheiße. Morgen muss ich widder ussi. In der Familienspaß-Wasserarena spielen. Ja, pass auf, sie geht emol brunzen, dann ins Bett. Zeit wird's. Und der Wickerl, oh Gott, schun fix und fertig. Der stinkt hinten und vorn. Lose. Rauchquarz. Der Roteisenstein. Alle einschmelzen. Darf ich mich vorstellen? Einen fremden Sim begrüßen. Ja gut. Des, mein ich, kriegt ihr noch hin. Ja, Mann. Oh Gott, schun. Dort is er erschossen. Aha, Tigaboo. Und dann geht der mir ins Bett. Ja, Mann, wo schloft denn der? Unter da oben. Ruby. So, sie is aa widder daham, gell? Der Nick Alto, bester Freund. Verheiratet mit der Vita. Und er is reich, schau her. An den muss sie sich dran halten. Ja, sag emol schön. Unbehaglich. Wobei, gleich widder besser. Wenn er sich ausbrunzt hat. Die Leistungsanzeige. Ich weiß ja gar nicht. Reicht das für einen Aufstieg? Blauer Topas. Die olle Karre, die hat do drinnen schun. Geht der do hin? Pass auf, schulisch grad befriedigend. Nicht die beste, hä? Bei ihm schaut's ein bissel besser aus. Er hat bei sehr gut. Komm, Alter, geh ins Bett. Und den kannt ich dann. Wo muss denn die aussehen? Macht die, oder? So, in einer Stund muss Bredel aussehen. Wobei, er is schun widder wach. Ja, wenn die wach is, dann kann ich glei widder die Schüttel zuscheißen. Im Moment is noch sauber. Knollkörper kaufen. Geht das? Ja, Baby. Putzen und abziehen. Und dann kennt i noch, was kennt i mache? Wobei, frisst des zusammen. Dann hat er Beschäftigung. Net, dass der aus der Form kommt.